Спортсмен-влак ялысе спорт модмаште. Регионысо этапыште сеҥыше-влакым ончылно Россий кӱкшытан таҥасымаш вуча. Тудо февраль мучаште Пермьыште лиеш. Регион кӱкшытан ялысе спорт таҥасымаш нерген мемнан сюжет. 5, 4, 3, 2, 1, марш! Физкультурым йӧратыше тӱрлӧ ийготан участник-влакым телымсе модмаш иквереш чумыргаш таратен. Тыгай таҥасымашым олимпиада манашат шотлан толеш. Тӱнямбал кӱкшытан таҥасымашке спортсмен-влак ныл ийлан ик гана чумыргат гын, ял ден селасе участник-влак телымсе модмашке кок ийлан ик гана погынат. Тиде гана нуно регион кӱкшытан таҥасымашке погыненыт. Тений тудо визымше гана эртаралтын. Я без спорта уже никуда. Тыгай олимпиадан кӱлешлыкше моткоч кугу. Мый, мутлан, спорт деч посна иленат ом керт. Кажне кечын куржталам, телым эре ече дене коштам. А тыгай таҥасымаш шке вийым тергаш сай йӧным ышта. Регионысо этапын программыже Россий кӱкшытан таҥасымаш деч огеш ойыртемалт. Ялысе спорт модмаш тысе участник-шамычлан элна гыч ушнышо спортсмен-влак дене таҥасаш полша. Россий кӱкшытан таҥасымаш тений, мутлан, шымше гана лиеш гын, регион этап визымше гана эртен. Нунын коклаште икымше гана тыгай таҥасымашке ушнышо да кажне ийын участвоватлыше-влакат лийыныт. Тиде радамыште Владимир Веденеевым палемдыман. Тудо телымсе да кеҥежымсе таҥасымаште республикын чапшым эре кӱшнӧ кучаш тырша. Я думаю, для Тиде таҥасымаште мый кирам нӧлтенам. Умбакыжат марий калык вияҥже манын тыршем. Школышто йоча-влакым физкультурлан шӱмаҥдем. Сандене спортын кажне гаяк вичше дене пеҥгыде кылым кучаш тыршем. А хобби семын яра жапыште, мутат уке, кирам нӧлтем. Механизатор-влакын ӱчашымышт телымсе модмашын ик эн оҥай дисциплиныже лийын. Трактор нелытым пижыктен, кӱлеш корно ужашым кудалшаш да мӧҥгеш верышкыже шогалшаш. Конкурсын условийже лачак тыгай лийын. Тылеч посна моло дисциплина-влакат лийыныт. Молгунамсе семынак полиатлон гыч тӱҥалын доярке-влакын конкурсышт марте. Ялысе спорт модмашке ял ден селаште илыше-влак веле ушненыт. Тидат конкурсын тӱҥ условийже лийын. Тыгак тиде радамышке районлаште илыше агропромышленный комплексын пашаеҥже-влакат уло кумылын ушненыт. Нуно таҥасеныт веле огыл, шке мастарлыкышт дене весымат палдараш тыршеныт. Вот эти соревнования, которые сейчас начали проводить, сельские игры, они очень Шукерте огыл илышыш шыҥдаралтше ялысе спорт модмаш калыклан моткоч пайдале. Тудо самырык коклаште йодмашан. Чаманен каласаш логалеш, пытартыш жапыште спорт дене кылым кучышо-влакын чотышт шагалемеш. А тыгай ӱчашымашке тунемше механизатор-влак ушнымаш моткоч сай йӧн. А кӧ шкенжын тазалыкше верч шона, тудым пеҥгыдемдынеже, нуно шке кумылын тышке ушненыт. Ну, в общем, здоровый образ жизни соблюдать. Регионысо этап иктешлалтын. Тыште ойыртемалтше участник-влак февраль мучаште Россий кӱкшытан таҥасымашке каят. Тудо Пермьыште лиеш. Мут толмашеш, регионысо ялысе спорт таҥасымаште икымше вер дене Шернур районын командыже палемдалтын, кокымшыш Волжск районын, кумшыш Медведево районын спортсменже-влак лектыныт. Ончылно нуным эшеат кугу Россий кӱкшытан таҥасымаш вуча. Ищите низкие цены на рекламу? Они здесь. ТВ и радио на Патриаршей. Наши цены не растут. Заказ рекламы по телефону 42 28 28.